i ja pa pe kita ringan. Meriah ukurta banci ka kita jumpa arah PA Mamrenta i bas minggu enda. Janah si jadi bahan PA Mamrenta ibuat i bas Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh 6. Tapi sope si e mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan i bas paksa enda. Tetap kami mindo gegeh si rehna i bas Kam nari. Lako nampati kami i bas ngangkai kerna KataNdu si badia. Segelah KataNdu e tetap jadi pergegeh man kami kerinana. Enda me kami Bapa reh kami, erkelang-kelangken AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kekelengen kami Mamre kerinana, Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh 6 ogiken kami man banta kerinana. Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku, janah ola kal kam lupa si kuturiken man bandu. Megermetlah nandangi kepentaren, jenari cubakenlah ngantusisa pe. O anakku, pindolah pemeteh, seksekilah ndatken pengertinna. Daramilah e desken darami emas, ayakilah e desken darami erta si terbuni. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Tuhan kap si mereken kepentaren, i bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengertin. Si jadi tema PA Mamre ngajarken kepentaren. Kekelengen i Dibata melala kepentaren, banci kepentaren doni, janah ka lit kepentaren Dibata. Kepentaren doni banci jadi erbahanca sekalak beluh nebu-nebu, jago erbual, si hanya memandang kerna keuntunganna sendiri. Tapi kepentaren Dibata beda ras kepentaren doni. Kepentaren Dibata e me nggeluh ras rukur sesuai ras kebenaren, jalan ras pola Dibata. Ertina bahwa kepentaren Dibata e, e me pengertin, pemeteh, guna banci erdalan sue ras sura-sura Dibata. Janah kekelengen i Dibata, kepentaren Dibata rikutken Kuan-kuan 2 si jadi oratenta enda, la kepeken reh bage-bage saja. Tetapi justru adi sinen dari Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh 6 enda ndai, lit piga-piga hal si nilakoken kita, maka banci sidatken kepentaren Dibata. Si pemenana i bas ayat si pemena, adi bahasa Karo, kurang jelas kal i je teridah. Adi nina bahasa Karo, "Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku, jenari ola kal kam lupa si kuturiken man bandu." Adi bahasa Indonesiana lit kata jikalau. Jikalau engkau menerimanya dan menyimpannya dalam hatimu. Kata jikalau ertina dah kam adi ipelajarindu, janah adi la kam lupa, adi e maka banci pentar. Ertina kekelengen i Dibata, jikalau engkau menerimanya dan menyimpannya dalam hatimu. Dahndu lit kata syarat si teridah i je. Saja ngenca kekelengen i Dibata zaman sekarang ini, apakah masih banyak orang yang akan mencintai firman Allah? yang akan mencari firman Allah, yang akan mempelajari firman Allah, dan yang akan menyimpan firman Allah itu di dalam hatinya. Sebab nina i bas Markus 4 ayat 14 seh 20 tentang perumpamaan kerna benih. Isuanken, e maka turah janah erbuah. Bage ka me kepeken Kata Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Ertina ipelajari, ialoken kerna Kata Dibata e, isimpan, ijaga, bukan hanya disimpan, dijaga, dipelihara, sehingga firman itu akan berkuasa dan menghasilkan buah melalui perbuatan-perbuatan kita. Saja ngenca kekelengen ni Dibata, Matius 13 ayat 19. I je icidahken bahwa musuhta si Iblis e labo ngadi ketika ada orang yang mensemaikan firman Tuhan, tetapi iblis akan berusaha untuk mencuri akan firman itu. E ngatakensa man banta kerinana kekelengen ni Dibata, terlebih kam Mamre kerinana, bahwa di dalam kita menerima, membuka hati kita untuk menerima firman Allah, itu harus kita jaga, kita pelihara, segelah alu bage firman itu akan berbuah di dalam hidup kita. Si peduaken, adi sidah bas ayat si peduaken i jenda, memang e pe langa teridah kal adi bahasa Karona. Megermetlah nandangi kepentaren, jenari cubaken ngantusisa. Adi bahasa Indonesiana, telinga memperhatikan hikmat. Labo terjeng kita hanya nggeser saja, tetapi bagaimana kita menyetel, ya, menyetel pendengaran kita ini supaya kita banci fokus mendengar kepada Allah. Megermet nandangi kepentaren, jenari cubaken ngantusisa, menyetel akan pendengaran kita untuk bisa fokus kepada suara Allah. Kai kin nge sura-sura Dibata? Kai kin nge ate Dibata isingetkenna? Kai kin nge maksud Dibata? Oke. Kita sendiri yang akan menyetel pendengaran kita untuk mendengar suara Allah. Si peteluken, adi sidah i jenda ayat 3 ras ayat 4. O anakku, pindolah pemeteh, sekseki ndatken pengertinna. Daramilah e desken darami emas, ayakilah e desken darami erta si terbuni. Ertina kekelengen ni Dibata, guna ndatken kepentaren ras pengertin e, iandingkenna seri ras ndarami ras ngayaki emas. Adi bahasa Indonesiana emas ras pirak. Adina sipergermetken tengah-tengah kegeluhenta dah kam. Mulai kita pagi-pagi nari, sibuka pagi-pagi e ntah alu saat teduh, alu rende ras ertoto, dung e enggo kita erbintuas bas dahinta, ma bage. Enggo kita erbintuas guna banci ndahiken dahinta ngelitken keperlun kegeluhenta. Seri ras ndarami kebayaken. Ertina dah kam fokus kita, si pekeri gegehta, si pekeri kepentarenta, si bereken waktunta, guna banci ndatken kebayaken e. Bage ka me min i bas kita ndarami pemeteh ras pengertin si rehna bas Dibata nari. Artina bahwa kita juga harus menyiapkan waktu kita. Tutus ka kita ndaramisa guna banci ndatken kepentaren Dibata e, la kepeken banci mekarus saja, la kepeken banci guna reh nge pagi kepentaren Dibata, lang. Tetapi nina i jenda, darami e desken darami emas. Ertina pabe barang yang meherga, si mungkin orang akan erbin tuas guna banci ndatkensa. Bage kalah min kita guna ndarami kepentaren Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Arah telu hal enda ndai. Adi ndai siidah dah kam, jikalau engkau menerimanya, artina sibereken dirinta menerima firman Tuhan, sijaga firman Tuhan itu di dalam hati kita. Janah sipergermetken suara Dibata ngerana man banta arah situasi kegeluhenta, janah sidarami kepentaren e desken bagi ndarami emas. Arah i je kepeken si erbahanca, nina ayat si pelimaken, "Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan." Jadi kekelengen ni Dibata dari proses ini tadi akan membawa kita untuk bisa memahami kai ertina erkemalangen man Dibata. Adina sioge Kuan-kuanen 8 ayat 13 nina bagenda, "Erkemalangen man Tuhan ertina erciga ate man kejahaten. La erngena ate si megombang ras ukur meganjang. Nembeh ateku kempak lagu langkah si jahat dingen ranan si la tuhu." Adi sidah dari ayat 5 enda, alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Dari rangkaian ini tadi, membuka hati, menyimpan firman Tuhan, menyendengkan telinga kepada suara Tuhan, dan terus mencari hikmat si rehna bas Tuhan nari, mbabai kita ngangkai kai ertina erkemalangen man Tuhan. Kepeken erkemalangen man Tuhan enda adalah ciga ate man si jahat. La ngena ate megombang ras meganjang ukur. Bage pe nembeh ate nandangi lagu langkah si jahat dingen ranan si la tuhu erbual. Saja ngenca i bas jaman genduari enda, terkadang dah kam erbual e tempa lanai erdosa. Enggo biasa, sebab i ja-ja pe enggo sidah kalak erbual. Tetapi dengan mengenal apa artinya erkemalangen man Tuhan, kepeken erbual e pe la ngena ate Dibata. Bage ka pe nandangi kejahaten, sombong, keangkuhan, ukur meganjang, la kal ngena ate Dibata. Siangka kai ertina erkemalangen man Dibata, janah ndatken pemeteh ras pengertin si rehna i bas Dibata nari, janah kekelengen ni Dibata. Alu bage tengah-tengah kegeluhenta, terlebih kam selaku bapa tengah-tengah jabu, bahanlah maka tuhu-tuhu tetap terbuka ukurndu i bas nerima mpelajari kerna Kata Dibata. Sebab Kata Dibata e kepeken si jadi sumber guna jadi kepentaren man banta tengah-tengah kegeluhenta. Ayat 6 ikatakenna, Tuhan kap si mereken kepentaren, i bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengertin. Adi bas bahasa Indonesiana ngatakensa, dari mulut Allah, itu firman Allah. Arah Kata Dibata e kepeken, kita banci ndatken kepentaren, siangka kai si ngena ate Dibata, siangka kai si ciga ate Dibata. E maka i bas kerina situasi kegeluhenta, tetaplah min metedeh ateta nandangi Kata Dibata e. Sesibuk apapun kita, tetaplah min kita lit waktuta untuk menerima, merenungkan, dan menyimpan, menjaga firman Tuhan itu di dalam kehidupan kita. Sebab i je nari kepeken uluna kepentaren e. Nina temanta sendah, e me ngajarken kepentaren Dibata. Uga ka kita banci ngajarken kepentaren Dibata man anak-anakta, yaitu memperkenalkan firman Tuhan itu bagi mereka, membawa mereka untuk bisa menerima firman Tuhan, dan membawa mereka untuk menyimpan firman Tuhan itu di dalam hati mereka, menjaga firman Tuhan dalam hatinya, si gelah alu bage erbuah ka Kata Dibata i tengah-tengah kegeluhenna. Jadi kekelengen kami man kam kerina, kekelengen kami Mamre. Mari, radu ras kita terus erlajar i bas Kata Dibata enda, janah terus kalah sibaba anak-anakta pe guna metedeh ate mpelajari Kata Dibata i tengah-tengah kegeluhenna. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, i bas wari enda. Tetap Kam si nampati kami, guna kami terus semakin memahami akan kebenaran firman Tuhan, si jadi ulu kepentaren i tengah-tengah kegeluhen kami. Angka kami kai sura-suraNdu, angka kami kai si ciga ateNdu, janah ngasup ka kami lako ngelakokenca tengah-tengah geluh kami, terlebih-lebih guna ngajarken akan firman Tuhan man anak-anak kami, si gelah tuhu-tuhu anak-anak kami e pe pagi banci ka ndatken kepentaren Dibata i tengah-tengah kegeluhenna. Enda me kami kerinana Tuhan, pasu-pasulah kami bas geluh kami. Arah AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin.